especially when we come close to the presence of God. Manai al pese lena pese atuaile au fai pese ya o te tala noa whaalau tele atuai fo ile pese le nā au fai pese tatu talo o le luka lalo na es fulu ma le valu o fai upu e valu nae pito ilunga. Mawala utusi ya saunua mai amene. Ya la tātou whaitau whaatasi ai, mole tupe, leo tele tātou luka, sfulu ma le valu, whai mua mua e o le valu, ya la tātou whaitau. Ua whetala ia te fo o ia le whaata oto ia te 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚑. Ina ia te talo so e te tawai. Ai aua le wha vai. Ua whape atu. Sai le tasi ai le whaamsino. Ua le matau i le tua. E le ama fo i tangata. Sai le ai fo i le tasi whawhine o ti lana tane. Ua alu atu ia te. Ua whape atu. Ia e whaamsino i le wai ia. O nai aso e le mawhai ai o ia. Ai mulmuli ane ua whape ai fo o ia i lona loto. E hui lava ina o le matau i le etu. Ma u le awa i tangata. Ai peitai, ono o le whaasoi sa mai a tea o le whawhine nei o ti lana ta. O te whaamasino i ana mea. Ina nei whaati ngā mai a tea o i lona sauso. Ono whetala i atu ai lea o le li. I o tau whaalongo mai le upu o le whaamasino a mi o le etu. E hui lava na tula mai Filifilia. O lo ala langa i lātou i a teia i le ao ma le pō. Pele whaamsino ina ea o ia i a lātou mea. O te whai atu i a te o tau. E wawena whaamsino e ia o a lātou mea. Pe tai a sau le a tali o le tangata. E i longa ea e maua e ia le whaatua tua i le neila. Tatalo e o ile I unga o le whaatuatua. Tatalo e o ile I unga o le whaatuatua. Pray to the end of faith. Ole taua o le whaata otole nei. E te vaai ai pe te langona ina ai le malosi o le whaatuatua e o e iai e te o ai I le unga le lei. Langa e iai tangata te talo ai le whaatuatua. O loa o whamatala e Yesu
Pe whamatala e luka. I lana tusi lea I le mata upo fitu. Ole mata upo fitu. Olo o whamatala I e luka le. Whamalo lo ina o le polonga a le taitai au a Roma. Po o le au auna a le taitai au. E whai ei sau whai tau ngā tusi le whale. Whai upu e walu e fo ina e pito I lunga. A leo lau whamatala atu ia te oe. Ina ia e malama I le winga o lau tala. E iai tangata te talo. Ai le whaatuatua. And that's why Jesus encouraged the Christians to pray till the end of faith. Whaamalo sia I lava, I le whaata oto lea Yesu le mata upesfulu ma le valu, le tangata. I alua o ngā lau tatalo, e o olo na malo si anga I le whaatuatua. O le taitai au lea Roma. E le se tangata e iloa le atua o Israelu. Ai whai mai le tuspa ia. O le tangata o ngā. O ia na whaia le sunako. E tāpua iai tangata iutaia. But, e le o se tangata tāpua I le atua o Israelu. O le tangata lea ua mai po o lana au auna lea ua mai. O lana au auna o le polonga. E leo sona tali. E leo se tangata o lona ainga. A o lona alofa I le tangata lea. Ua avea le latou mafutanga ma tangata iutaia o le tangata anga le lei le tangata. Nā lai o na o tai o le loto iutaia ia Yesu e tau iai le mana o le tangata lea. O le aoti lana au auna. Saulo Yesu. Wo fai iai Yesu. Fa mole mole. Na mato wo mai.
E mana o mea lau fisosoani. Toi titi a oti le au nasi. Ta maloa lea tai au roma lea. E au ngā, e anga le leia mātou. Nana whaia le sunako lea mātou te rolotu ai. Laua, a fio mai Yesu. E sau I le whale o le tangata lea. Ai toa tuli atu ai le tangata lea ana au na. Ia Yesu. E pei fōlinga mai. Ua ai ana le tai o le tose lau. O ia le iai le pule I tangata nei. Aua mai atu le whaafita uli le mai atu. E le mawhaia lana pule o na tonga fiti le whaafita uli lea. Aua avele la tau mafutanga matangata iutaia. Na whaalongo ai. E iai le tangata. E o lana pule. I tu ai ngā mea whaapea. Fai mai le tangata le tai o le toa se lau. E iai fai le pule I o lunga tuau. O te e alu iai. Langa le mawhai fai ala na pule on the fix the problem lea. But now I heard the story about someone la ua fio mai Yesu. Ai whai atu le tangata I ana auna. Toe o. Whai atu le tangata lea. E matau tia lana pule. E lea o ngalo ufale o na ulu mai iai. O le mea lea na ofo a Yesu. I le whaatua o le tangata. Ai le taikongu I le kua. O Israel. Whai ai. E le hao ngā ona e a fio mai. Taua o sau whaatonunga. Taua o sau malelenga. Taua o lau upu. Ona toe o lai leo la au ona. Na tau atua ia Yesu. Li liu Yesu. Iona sao. Fai mai le tala Yesu. O te le I maua I Israelu. Se whaatua tua. Whaapea. Le tele. O Israelu. O tangata tapuai. I le atua moni e totas.
o Israelu, o tangata tatalo, a lewa whaile tala lea Yesu. They pray, but their lack of faith. E tapu wai, e oi le lotu. E leni tangata whātuatua. A lewa e whawhawhonga i le tala, a le ai se whātuatua. E le fia le atua i a te oi. Ma, pe a le ai se whātuatua. Even though you come to church, if you don't have faith, you cannot please God. And there you waste your time. E whaia si mā naia i a tātou. O ilai, wa oval mā naia i a tātou o lea whatonunga. Ai sea awana i ngaurau pensini na e susuma iai. E le ni whale ta whao, le whale nei. O le i umala e whaatali mai, o le whaatuatua. A lea ua whaia i Jesu le tala, e sili atu le whaatuatua o le tangata e le talitonu i le atua o Israelu. A o la tapua i tangata e talitonu i a Israelu. Lango le me whainga tā lea i a Israelu. O na lantou talitonu o le atua le wali utina tangata. O ia le iai le pule. O lana saunoanga, o lana whetalainga. When he speaks his word, the authority comes to us. You have to hear that word. Lawingo tala, asulau sunga le whale te leila ngona le upo le atua. Tā lofai. E le la i titi le i unga lai whaatali mai. O potu le aolo tua oi. Fa iai e le la i titi le i unga o tā ua. A tatalo, au tatalo ngau. Whailo i Jesu le whata oto lea. A o le wha moe o le whata oto. Tatalo soo. Ia ono o le upu lai wha o ngā o le
le amene le o sei unga o le tatalo. A o le tangata tatalo, o le tangata tatalo so'o, o le tangata e wha'awau lava le la mafutanga, lata ma le atua. E te wha'amalu ai le paipa ma e tatalo. E sa e wala usapasui ma e tatalo. E whai ala umoa ngā vau ma e tatalo. Tatalo so. Po le tatalo e whailo na so. It's a prayer that connects with another prayer. Are you okay? I would motu. A ole matautia na te so ole tatalo. It's faith. Langa ole lata o oi le atua. E ala na e moe o oina, e ala na e tō whā. E ala na e tō whā. Langa o tā ua o le tangata. But the presence of God is available at any time. Te moe a, e no whane ilunga. E te aleluia tua, lai whasanga mai le whonga o le atua. E le aia whapea mai le atua. E te kangai mai a o le o te moe e. Ta talo so'o. Pe whaafita uli, pe le ai se whaafita uli. O le tatalo e whaia i le whaatua e tatalo so. Lea laua whai atu Yesu i lona au so. A o lana talala na e whai atu i tangata wa, tangata Israel, tangata i etu tū mai. Ua whai tangata i sa o tau a tau wō nei le malu pei o tau ni angelu. A o tau se ilonga e tale lotu whata ata talo. Ia ona valo a lea i lo whaari. Val a tili atu i lo whaia fua tala o leisi tangata. E umae, wa te lea le cap lea. That's where the devil break through. Langa wa e no foa ta ua ia, ma ave ese le sotanga e kipa ia le tatalo i teimi u. Melena, e te ofo i mea ia tutupu i le lalolangi nei o le au kersiano. O au sole, kila the church today, sei longa e whai fono tatalo, whato au mai tangata e tatalo. E teile langi le alu atu o le anapongi mana tatalo e umaloa. So le a. E kakala le anapongi le ingoa pia. Sawa mai le tatalo.
O so le mese. Le alawa e fai mai ia te au. It doesn't make sense. O au ta talo nei ta i lua i tu lau ta talo. E linka kalo ngā mea. O le ta talo le mafutanga i connecta ngā i whatua tua. Na vai le i tūla, le lua i tūla, ai lua sifuru fai tūla fitu aso. That's why I love praying. Lal mela halu I fuolo uma fau I meva lea isi. If I fill my life with prayer, I don't want to waste my time. Isi mea. Hai sea, o I se whaavava noa mai atala e whaalongo I lo te talinga. Na e whaapelea, se te iwa tupu nei mea, watu, se ilonga ua alu ese male lalo langi. Whatu ai leto e whaalongo I mea na. As long as you live in this earth, you hear all the rubbish. O le fesili, whaafewhena lu esel tatou whaalongo iname. The presence of God is always available. Lea lau whai e Yesu whata oto. Ta talo so'o. Ile maualunga. Ka o ke aru iai. Awar wha vai vai. Lona winga o le tatalo e whai pea. I le malosi anga. E whai pea. Sa vai foi tatou fon tatalo. Iau tau mus foi fatsau tala te ufa peni e va no mai sole. Kapungi. Amo meo ka maiki fonga le kaua wa o ka kalo. Wa ulo le leia le taimi oso mai satani. O le taimi mua ua motu lau tatalo. Po ua leise so'o o lau tatalo. Ua leise connections o lau tatalo I leise au kakalo. Longa lua. Ua le o lau kakalo I le fast lane. Ua mua atu tala le ti Apollo. Ngai loa au tala ia whai le atua. O le whawhine lea. O le ata lea o tatalo. Whai mai, o le whawhine. Ua oti lana tane. Lona winga. Ua le ai seisi u la te tatalo. O le ata o le whawhine lea. O le tatalo a oe by yourself.
Ua ele wha moe moe I se tatalo o seisi. Wha mole mole se I tau tatalo mai a mo au. We pray for you. But I want to teach you. You need a prayer by yourself. Aisea, e o tilo la wava. A whai te wha moe moe an ta talo le whai whiau. E pēlo le matolo whai whiau. E alu lo se whale o loa e whaatau mai ei sau te tano. O le atala o le whawhine lea. Ua nā o ia. Ua le ai ma seisi e wha moe moe iai. O le anta o la uata talo. Ma la uata talo. Ele o se tā corporate prayer. Lona winga. E te le mimita fuer ta talo a leisi. Ia lela ua otisi ana tane. A wafo I e tele ao tina e wha moe moe I ta talo a lato I to alua. Au te vai atu pe te le vavave atu ta talo o whawhine. Oh. What that is whawhine. I'm very sorry I spend most of my time with my mom. That's why I'm close to women. Ai au te whawhetai. Langa o tangata leanga over ai ei lona o langa te talo. Olo tina. So le a engase la kakalo a lai ana lo makua tuli. Ai wa o ilota o langa te talo. Leala. Wa lulua. Wa lulua tina. Sau lole le te talo. Vai atu. E vevela le mea. Whanau mai alo ua whawhine matua le lo mea matua titi aoti. O te leilo. O lea ta pena u le mele o tatalo. Mena whatu. O te le I tatalo ai whaia uma whai au. O te le I tatalo e whaiselo. Kere I maa whau iai. Pau ale mea le ua a matai le atua I lo uola. So le, e alu arka avale il motorway, a ferka avale I kua, o tangi ai ma o kakalo, o vai aku o lea whaafika hauli, ma lea whaafika hauli. Ma kua leiloa luma a ofea kua. I have no choice. I had no choice. Ana o le maua luma o le atua. O te lewa ai I mea ua ova ai ai. Lea. Ua whai e sui o na sao.
O te lei ai whaapea ia Israelu se whaatua whaapea. Hau Israelu o tangata tāpua. O Israelu o tangata tatalo. A pūno nou mai nei o le malu. O te lei lopo lan mawhau le po, a mawhau le au so. Lopo o le au so matala noa wa na le whaapea. Toli, ka komi mika ngia li. Ua foi o le mawhau le Israelu. O nu ese manu mana o la tau al me ta o le nu pa ia. Me voi lea. E lea ai eise Israelu mas tangata nu ese. E le whaatanga tātou o na uru fale i se fale o se Israelu. Lang foi paualo le nu e ta o le nu pa ia. Ia le ua kakofia pa ia o matua ia ana lei nei le Yesue. Melena, ele ai se Israelu se mea ai palapala po se mea ai se. Langa o la tau le manatu. O le mea foi lea, leina whainga tāna la tau talia Yesu. Awa foi la tau talia Yesu, ai mai matangata o nu ese, ai mai matangata hanga sala. Ona. Sa ua wha malolo le mai lea. Whai lola na tala. Tu sape o tele i o atu tau fale. Ua malolola ua wauna. Langa lea. Po uva ai atu i atu oe. E te iloa mai le pule o pule. Po e iloa mai. O le whaatonunga le pule. Pe nofo mai Amerika e o mai ai nei whaatonunga le pule. Ua. O le whawhine la lea. Lea whai iei le parable lea. O le tatalo le nal tangata lava ia e toa tasi. O le whamasino. O le atala na o le whaafita auli. O le tatalo. Ua whaasanga i le whaafita auli. O le whaafita auli. E le kea i le se tangata. O le whaafita auli voi. E le kea fo i le atua. O le whawhine lalia. Wana i loa atu. Hana mea lelei. Alanga o lele tu mai le whawhika au ni le awala. Onga mea lelei. Pe tu mai le whawhika au le pupungi mai. Le kali. O le mana o le whawhine. Pea lana. O le whai lau tatalo.
A o le tatalo e te le wha moe moe a isaisi. But you are facing the problem. Ngā te tau mawhai e pupungi o e lau kakalo. Awangi e reaching ala kali o lau kakalo. E ai mai le whawhitauri. Ele kele ai te piko kakalo lomto. E ui ai na whaito a tasi na uia. E vai mai ngā luaku pingi, ko sauko e luaku pingi, ko sauko e luaku. Whai mai le whawhikauri. A ulei loa aloe, e ka e ilo uru i ile. A wā foi o le whawhitauri. Na te iloa whai mai o na manatu ia te oe. E pese whamasino wanale. Ia e fia ka kalo alo mea. Me vale nai. Ai ai nei lo whawhitauri. E whai au ta talo te au e whapea e. Pisa o ia ngai ka kalo se whai. Ua tango le whawhitauri. Au mai o na manatu. E whaalawe I lau ta talo. E te tatalo a mosi o a tali I whaalonga tā. Pewa e fiu tatalo. E halu aloha pewa e tatalo a maua o loa vanga. Ka inga ingoe. Aleluia! Le whapele, oi te kia palau whale tori. E leiloa, o manatu na o le problemi. Wa tau mawhai. E whaalawe mai I lau te talo. Te ia lea, aleluia te awa tua ta awale vale tu lalo no fole, aleluia. Umana e, aleluia, whapalangi. Wa e te tau atule aleluia, wa e li lopo lea whaere sa o le mea mai. Aleluia. Wa umana aleluia, mai aleluia, te mea. Le lau pōpōtu e lau tama. E o le aleluia, o le aleluia. It causes from the problem. A o le tatalo so o lea. O le talo so o lea. Wa tū nei le whaamasino ma whai mai. A o le kali le whawhinge lea. E unga lo lomi a iau I le melea. E una titina au ale whawhine. Wa au vai atu. O le whawhine ua oti lana tani. E le wha moe moe seisi. A o maso langa kakalo. Vai atu ia satani lea na lafi mai whawhita uli. Wa mei. Fai se mei. Wa iloa le whawhita uli. E tutu alau tatalo. Langa o le iai le whaatua. E ala na masoa lau tatalo.
It's because you are speaking from the authority of God. Hai mai lora tālale a Iesu. O tangata filifilia. O tangata alalanga I le ao malpo. O le vale I o la ufa masino I ala tau mea. O lona winga. A sau lau te talo. Pe aluane lau te talo I le atua e so. Pe fai so. Pe fai le fa tua. O le vavei o le tani. Aisea, e leo se polo polemi le fa sanga iai. O le pule. E te talo le se fa tua. E fusu lau ke talo ma le fa fitauti. But if you pray with faith, o whaasanga lau ka karo le pule. Hallelujah. E whaasanga loa lau te talo I le pule. O le vave yanga konga fiki mai le pule. Pe o le vave o le tali le pule. Langa e te leo whaasanga I lou whaafika auri. O lai te whaasanga I le whaatuatua. Hallelujah. Whai mai le tala Iesu. O te whai atu ia te utou, e vave o na whaamasino e ia, o autou mea. Peitai, a saula tali o le tangata. O le mele lea fia I loa pe a saula tali o le tangata. I le fia I loa pe na e tō anga I te tatalo. A fia I loa e lea tali o le tangata pe o e tangata whaatua. Hallelujah. Awana I tau lea o ngā ina le tātou tatalo. Ai langa e. Esel me tau o le tatalo ai whaasanga I le whaafitau. Esel me tau o le tatalo ai whaasanga I le pule le atua. Lea lana whaasanga le tatalo lea. A le whawhine, po le tatalo whaito atasi lea. Na whaasanga le whaafitauti. Whaasanga wetu. O le umi. Mea nai te whape. O le lewa ianga kakaro tole. Ange ale koe kari mai. Ai te whalongolongo tu le si uso kerisiana.
Sore ele umia kakali kakalo eva kungo. Wakali mai. E whapelia. Pe au ele atua. Leai. Asa se ale me ke whaatanga iei umi voia. Me valana. Ele ngata e tatalo so. Me tau tatalo so o le uwhaiati ati oi. O le tatalo e so tai ma le atua. E avoid ei lo kakalo whaasanga i o whaafitauti. Ke kalo a whamangu. Se ngi ka maiki se. O le propolemi. O ngai te mo ingi. O ngai sa ua lau kakalo. Ai, o ka maiki ngā ke whaatanga iai. Whapela e kali e ka maiki lau kakalo. Ngā lea tiri o soi molo wika. Po lea le whaafita uli o iate oi. Po le nai whaalave lave iate oi. Tatalo so. Tatalo olona so po olona so tanga o le whatua tua. Al so tanga o le tatalo i le whatua tua. E whaia i lona maua lunga. Never whaavai. Not only you have to pray always, but you have to pray never give up. Yeshua. Langa elei titi ia. Whawhita uli ia tau tutu whasangai. A whai o tā ua o tangata Kerisiano. O tā ua o tangata o le malama. E teleina au tafa o el pongsa. Menai. Au mai ele malama o le atua I tonu. Ia tātou whai mai Yesu o tau o le malama. O le lalolangi. O tātou la o le malama. E fesoasoani le I loa mai ai le lalolangi. Whaafita uli le whaalave I le lalolangi. O lai whaasanga le lalolangi whaafita uli. E pongi sā I a lātou. O le malama o ke riso le ia tātou. Ua I loa ai e le lalolangi. Ma tautia o whaafita uli e whaasanga maia. Me wela te wetu. E te ofo I tangata le whaola ina. Le opongi sā. Me voi lea. Wa aile malama na ia te oe. Nge I pe mui titi.
Onga e lei loa lea o whaafita uli ia ke whaasanga iai. A o whaafita uli ia, e le kea ia te oi. E le kea i le atua. So le wai. Ta ita fo ie. Ta te wha longo longo i tala ma mea ie te tupu ma whapea. Ta lo fai. Ai se ala tu te lei loai. Wa ma lepe urunga li. Ai se pongi sai. E o foi wa whaale tonu le lotu. But it seems like ele o malama i le whaafita auli. Wa o i loa manuia o le atua. But I have to be very, very careful. Ina ne i tū i o tawhatafa se whaafitau. Ai pōngi sai la wai. Olona winga ua lema na whaafasa ngai na whawhine malona toa lua. Ma le whaafita uli lea. Lona winga, na oti lor tamaloa. Whaapea lor whawhine. A le aise mea o te whaia e oti umea uma nei. E tū ma le whaamasino lea. Alu atu lor le whawhine i le whaamasino lea. So le or tangata le keis tangata. Whaapea ua le a whewhe nei le whawhine. A le whaamatalanga o le whaata oto ia i loa i le tangata toanga te talo. Wa ai atu ale le whawhine a le alusao iai i le whaafita uli lea. O lona winga i mai mau uma, lona winga i mai mau uma na mea o ngā lai. E voi lea. Tele tangata wa whaina ala tau mea o ngā. Wa whaia i le whaafita uli. Ai ala o na whaale tonu le whaafita uli. E pongi sāl tangata na te lei lopo la le whainga i whaiai. Dea la ua whaia Iesu le whaata oto lea. Ia eiloa. O le whaafitauli le whaasanga mai. O le asa whaafitauli na e pia le kea ia te oi. Ai te le oiloa. O le winga la utala. Le alfa whaafitauli o el tina. Le alfa whaafitauli o el tama. Le alfa whaafitauli o lau marriage. O i losa whaafitauli o lau matai. O i losa whaafitauli o ta inga o lau ai. O e sila fia se whaafitauli o lau wala au wina i le kalesia. O ei loa se whaavita ui lo uina
polo whaonga ina o tupe. Nanga o le mana o le tupe o lea. Ia. Pifo linga mai. E le o le tupe. A o le manao. Lo wingo le tarafo ilea. O e sila fia o le manao. I mea. O le amatanga o le whaafitauli. Ia lela o sau ngā mea. E li maafe. Ai ahalu e avel sau ngā mea. E mawhau toi maua mai ei se mea. Na te leilo, o le manao I mea. Na sau lewa mai, leanga nuu lea tātou. Ai o omia I lalo le manao. Ti ngā le o ia se whai wheau. Ai manga o e wakusang keu kusi. O le manao. O le winga o le tala voile. E se le whainga tā. Ai iaisa u whaafitauli. Ai o te leiloa. A whaine ia na tala I whawhine. Pe e whaasua lua whanale. Whai mai, ki o kalaka o kari e hai, ai leilo, e ele manao. E iai le whawhi tauli. Ai na te leilo ala e poisai. Me lalena. E olo ina tu tupu mei leo langa. Na manatu lolea. O mea whaafosei. For my, oh, it's accidentally happened, this thing in my life. For you stupid fool. Why are you so blinded with all these difficulties and hard things in this world? Te loe. Ele ia o mai asa whainga tā. Cristiano, ele ia o mai asa whainga tā. Aole mele ua masani ai, whainga kāso. Hai sea, wa lewanga ngofo mwhawhita uli, ai lei loa o whawhita uli. A mata leo na ola I leo langa palafu wanga. Hola I leo langa pepelo. Hola I leo langa whaafolinga. E leilo, wa tili ele whaafau lai o whaamasino le kea. I le atua, le kea, I ata ita. I feel sorry for what's happening in the church. I feel sorry for what is happening in our country. Vai mai lea, whako a kupu a lea, no. Pau a kau ke lei loa, whawhita uli. Whawhita uli le kea ia kākou. Whawhitai ia Yesu, o whai mai Yesu ia tātou, tarso. Anga whai mai ne Yesu e ka I milionga le tau o kokongi o le whaafitau. E koko fu umakaka o se oti. Hau whai mai o le tatalo. O le kakalo e kele e afu ai. O
O le tatalo e mawhainga whai mai e le tamaititi, e mawhainga whai e le tangata matua, e mawhainga whai e le koi inga o le mwhainku ilunga. O lona ui, whatever whawhitauti, we can solve it because of our prayer always. Aia o oina tātou. Leanga a kako whaasasanga nge i whaamasingo le kea i a kako. Ai kako ke le iloa e le kea i a kako. Po whaafita uli e le popole ma i a kako, ai kako ke le iloa. Lona winga fo. E whai asi umi o kakalo. Whako a kako whai o kaukari mai. A leo le ngā fo i wa kele kakalo. Ai saura karia la ikiki. I want you to close your eyes. Whatever problem, all those things called problems, they don't care. E lea lo fa se fa vita uli ak te oi. Ha fa be lo fa vita uli al fa li. E le ke fa vita uli nga ya oi. Ha fa be lo fa vita uli te le ava. I lo ko aloha. I'm telling you, that problem doesn't care about you. Ele care for ele tua. Langol mga olo o whaafita uli nga. Ia ave oe, ile afi e whaavavau. Te loa ue. O te mā whau. Nga o lei loa. I le timing of ka o whaolaina i le au ngāra te tala. Te loa te no wha o mā whau. Wa ke lela o ministry. There are a lot of people need my prayer. Pe whai au tala wai pe tali e ai. Ina wa sau wha mai. Wa sau COVID. E lela I tiki I lo loko le mea. Na sila fia I le atua. Ua pei au o le whawhine. Ua o whaasanga. I le whawhitau li lea. E teilo. E au maila ngona I a te au. Whai mai. Te ki ngā inga fua ka kalo mo au skalia.
Wala valo ko lua malau whaanga u te kakalo i la whaka kala lava e ngai o la koa inga. Au o vai atu le whaafitau. O le problem i ate au. Pe au le kakalo mole. Mole maola. Po Fair. Po Wellington. Po... Pelika. Po Australia. E vili mai le tangata. E tau mai lon to lua la wal fala mai. O te lei lo le tangata. O te lei va ai ai. Fai mai lo uloto. Fa Fair. O ngā moi la utatalo o tangata le. Ai o a ue le atua. Te o lo whaafitau ti. E au mai i ake oe. Eila. A e wa ai le malingi o uloi mata i le pō. Ma o kakalo. Au o ke i ai le au le vili mai fai mai. Waola. Pe ia tau tala i lo ngutu le mea lea. E le oki se maola! Ai zea, e le ngā upu ia tau tala ai. Wa uwa ai atu le whaafita uli le waku mai. Ngā te peroka hinga le ministry. Mo le luanga. And I have no choice. I have to pray. E oi tangata i oi kānata ke le i o whakasi i ai, ke le māsang i ai. Tangata i kukuila, le sakaka u loku kukuila. E le mai maua lo uma whawhawha, pela mera o kakalo i Wellington tangaka o le makono. The only thing I know, how can I fix the problem? LEM, ai te le su mai luku. Ai te le iu su mai tai hao. Na o ngafo i luma o le atua i le pōanga pō. Ma le aso anga ngafi. O te le manga o le whafua sei lo whaalongo i se whawhita uli. Ai zea, langa o le mele o le whawhita uli, o le mele le kea. E le popole, e le alofa. E le sili a te usa meo te ngofo ai. Te mga o ia malu le, e ka le sia Yesu. Mga o ia mau e lo a inga fia fia. Te mga o ia manuia lo a inga i le atua. Langa wau tanton. O le makua tele o le whawhitau. But whatever problems are shine e le mōli, po le la mepa, po le malamalama le ake oi. He? E pū mai alfa awhita uli o ka whakawha ke malama le le iai. Thank you, Jesus. If my people call by my name, would be humble, bow down and pray, if they seek my face and turn from their
Na tala atu lo loto I le atu. Aua te whaifua I lo tua oi. A e la ngona e oe se whawhita ungi e whala whai ma whala velave I ate oi. Le oe whawhonga mai. E le alofa I ate oe le whawhita ungi. E manako le whawhita ungi na te whano. Ia I loa e le malama o ke riso na I te tonu I ate oe. E iai le whawhitau. Lai pe fortuai mai se whawhitau. A problem is like close to you. Nga te tau mawhai e. Ave ese mea le lei na I ate oe. Nga te le whawhitau ni wana whalenga ina walawina o tangata o le atua. Walawina o le loko. Tele whawhita uli wana whalenga ina, taita inga o a inga manu. E iei lo wala wina, iei se mele lei o lo wa inga. Whaunga ai oe. A iei al whawhita uli. Ao e la talata lalo loto iei. A e tau lo atu sina whawhita uli. E pei o le whamasingo lea. E le kea I le atua, le kea I ate oe. Mana o ia e whani. Na e tūrole I nunga mai e suma I nunga I. And I will pray for you and the pastors will pray for you. Feel free to stand. That'll do like that. Te whaifua I isi tangata. E iei lo whawhita uni lea. E la ngona e oe. Come. Pastors. Aina sumai wa mole mole.
Mawhitaitama. Moni a lau whetalainga. O lau pulelea. Mātou te olai. Father, we thank you. Without you, we cannot live. Father, we thank you for your word for us. Because we face problems every day. And sometimes we feel shame because of the problems we face. Voi taimi mātou te musu, mātou te mama e tau I nisin pavi tau. E whawhitai wa e whetalai. Ia so'o a mātou te talo I le whātuatua. Ia wheso'o tai a mātou te talo. Ia whai so'o a mātou te talo. Langa o le unga o le whātuatua. E te aoa o I mātou. Now we humble ourselves, Lord Jesus. As we come to your presence, we humble ourselves with tears of joy. Mātou te whaamau lalo I o luma. O nei whai ma mātou le te talo. Mātou whawai e te talo. E whawhetai I lau upu mo I mātou. Awane o mātou whawai. E le ngau a mātou te talo. Pea mātou so'o a mātou te talo I le whātuatu. Bless your people, Lord Jesus. For such a blessing to know your word, to know you more, to know the authority, the power. O Ava Vitauli. Mātou manu malo Ila te talo e so'o I le whātuatu Ma le whaamalosi I le maualunga Ona o le pule o la upu Mātou te tali tonu e ia te oe so se tali lava Na oe tali We give you glory and honor. Thank you, Lord, for blessing your people. With healing, with deliverance. Bow down and pray if they seek my face. From their ways, I will let you tell your matter what to find your heart to from heaven. Mato to find my walano your muma. Mato tele manao e manu malo sa vita ulia mato. No lo son fuala mato o tua e alofa ya mato. Thank you, Lord, for your blessings. Thank you, Lord, for your forgiveness.
We love you, Jesus. If they see my face and turn from their ways, I will hear from heaven. I'll forgive and heal their land. If my From the heart of thanksgiving, lift up your hands and worship your God. The only God. His name is Jesus. If they seek my face and turn from their ways, I will hear from heaven. I'll forgive and heal their land. If my people we sing Jesus' praise. If they seek my face and turn from their ways, I will hear from heaven. I'll forgive and heal their land. If my people Just close your eyes. Just close your eyes. Give a smile to your God. Yeah. Yeah. You look beautiful. No tātou whanau o le tupu. Te whawhitai ma lau roto fia. I lau atua. Whapea te tau i atu i se mea. No! Nā le loto whawhitai, o le loto fia. Mai whai atu i le atua. Ana le ai oe! O tele maua le ola. A fo i le ola vi inga i le atua. 𝚘𝚑𝚘𝚙𝚢𝚘
tai le nei tai ao ta mamo lau upu mo mātou. Tui nātu lau ka le sia e o mau manuia. Atau malau fio mātou ta manuia ai. I o mātou lunga. Le alofa o oelo mātou atua. Le alofa e tumu i a Keriso Yesu. O le mawhana fo i o le mātou mawhatanga maloa nganga pai. E manuia i mātou yaso umai taimiu. Whawhatai awa noa pea lau mamalu mo i mātou. Mātou te ulu atu ai. Whawhatai tele lo mātou atua. O le tatalo e ala ia Isu. Atou ala lang whatasi amen. A manuia lau tua oi. Ia ona e sua tuai le i lalo whawhatai. Ia, tui nātu whela tusi.
fia fia lea, ole tua, no wola kaba no wola, ilea tua, elele ai lo sabalia, elele ai lo sabalia, ona fia fia lea, ole tua. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.